ferma arrivo al binario 6. Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla. Diretto a Venezia Santa Lucia, le ore 15:07, è in arrivo al binario 6. Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla. Ferma in tutte le stazioni. Il treno Italo Alta Velocità 8915 di nuovo trasporto viaggiatori proveniente da Venezia San